batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó, Mujibur báiyain? Onora beggún bála asó né? Allah beggúnore bála rakók. Rohingya ze ze konot asé, konot Allah hefazot gorók. Aziya Rohingya báiyaindor muúntu aiyóre kessú hotá hoó zar. Báiyain, hálot de asé, bezuit dehá zar, zedíkin añárar morar bútoror hókolla ham goródde báiyain asó, zedíkin baárkulor hókolla ham goródde báiyain asó, ze ze páthor báiyain óiba ó, hár Rohingya beggínottún hókolla entezar goródde báiyain, hálot bezuit dehá zar. Bormar siyasi páth óiti, Bormar de asé militari átiyaror páth óiti, Bormar de asé oinno átiyaror páth ola óiti, Arkanor Mogor átiyar ola páth óiti, Arkanore modot goríya páth ziín asé, iínor obosta loiyóre, ar Bormare modot goríya páth ziín asé, iínor obosta loiyóre endilla buzá zadde, añáralla muúmikká zaiyóre bicí andár asé. Añáralla muúmikká zaiyóre bicí andár óibo de yían dehá zar. Andár híyanore de asé añárattu ki gorí sóoli faijjum de, ki gorí for loi faijjum de. Yían de asé har átot mazé ektiyari asé, hone gorí faribó, andárottú forot neelibar, zibáye andárot mazé kélaiyóre, aziya gút gorí andárore, aziya forot neelaiyóre di faijjé, zedíkin añárar Rohingyar hátiyar dóriya hókor ham goríya báiyain asé, Rohingyar hókolla jihad goródde báiyain asé, itará faribó de. Itarár uore darmodar. Ar añárar Rohingyar parti, aziya ibá mille, ibá mille, ibá mille, milló de báiyain, alhamdulillah, benta cúkuriya, miliyóre gorónnan betor. Mani, mili goródde óile, sóiyir uore kessú de asé mille buli hoi siyasi lainot gile goi. Mani de asé Mogor lainot gile goi, kessú mille buli hoiyóre de asé ezzon loi ducmoni gorár lainot fori gile goi. Ar kessú mille buli hoi militari ziyán no sole, híyanot zodi zaf dibolla, uçíbolla kucíc goródde óito gile, onorar kectiya soledde yían foijjonto bon ói zaiboi. Yíanottún hoó zadde hás gorí añárar bútore, zedíkin koronor bútore añárar freedom fighter báiyain ókkol asé, añárar Ataullah Amin sáfor hásé foijjonto, zedíkin de asé añárar, mani hókolla ham gorédde, mani decór bútore óiti, baáre óiti, zedíkin añárar demak ola báiyain, siyasot knowledge ola báiyain asó, beggínottún e hotá yíanore, thaim yíanore de asé, dur kimot diyóre báfon sáde, añára hon hálotot zairgói. Añára sair department milli, Rohingya milli, en hoi añára de asé kúci banair. Walekin añáralla fisóttu ki fán buadde yían añára no dekír kella, no dekíyum no hono. Yían de asé añárar, zibá niki de asé añárar Amirul Muhtaram Abu Ammar sáf asé, ibá óiti añárar Moulana Mustak sáf, zedíkin niki añárar endilla oinno oinno jomator lidar ókkol ziín asó, hátiyar dóriya beggínottún buzón saá. Kella añárar hálot ehón muúmikká zaiyóre hondilla óibo de. Onora só ekkána gorí suk háñçai, zedún NUG gormentor, mani hátiyar ola asé, itarár awasottún Rohingya hoddúr dure, Rohingyare de asé hoddúr dure rakér, yíanoreo mafi só. Zibá ehón Arkanor mazé Mog bagi, zibá Mog bagi, Mog terrorist group ibáye de asé, duniyaire háñsa misa zanaiyóre, Rohingyalla ki gañt kurédde, Rohingyar hon fán banadde, Rohingyare hon fánor mazé félaibolla rasta tuadde, onorattún yíanoreo huciyar, moza laibó ottún dekíti, tarár hotáre moza laibó de hodún añárar Rohingya asé, taráre biccác goríbo de hodún Rohingya asé. Toi báiyain, iínoré hoó zadde hás gorí. Toi ehón militari kuwot, militari hoóde íbaré de asé, China óiti, India óiti, endilla ziín niki aterafor mulluk asé. Itará de asé, muúmikká zai, bút kulíbo, bútot mazé ódode militari age zendilla kanun soli aiccé, Ne Win or zobanar mazé, búto bút óibo, kanuno kanun táibo de, militari átot loiyóre. Héndilla zodi rasta bonedde óile, añárar háir ki? Añárar rasta ki bonibó? Añára toó murár bútore así. Añárar freedom fighter ókkol murár bútore ziín baár kula accíl, iíno murár bútore zaibó. Mani sairó bái millí en hoiyóre zodi murár bútore zaiyóre neelibóu de thaimor mazé itará añáráre uwár hoçáil loi gorá foribóu, añáráttun yían onoráttu malumát táka foribóu. Héçe millé hoiyóre zaibóu de dhái bariyó, hás gorí Arsár gurúp zibá asé, cúruttu lóti ahér foijjonto zibá koumor ráitolla bóli báfa sinta, koumolla bóli de asé ham cúru goijjé, jamat ibáttun sóbse beggúnottóre bec báfon sa. Aziya jamat ibáre baárkule neelaibólla fonok. Yá de asé Allar rahámot óiyoré Rohingya koum beggún ektelaf sára millé de óuk. Yá de asé, duniyaiye de asé, mani tiní gurúforé ekkánot zoma gorí maribár sistem báippe de óuk. Bormár militariye báippe de óuk. Onoráttu e hotáre bicí gour gorón sa, bicí báfa sinta gorón sa. Bormár militari, mani takot zin zomar, takot zin asé. Aijjó de asé, Bormár militarir takot de asé, komzuri óiye de yían dehá no zar. Ar NUG government zibá asé, ibár takot loiyóre, aziya tará zudi dec faiyé de óileyó, Rohingyare hoddúrot rakér de. Rohingyare siyasotor mazé, Rohingyar bútottu kessú tarár bútore siyasi gorédde endilla bái eno asé. Iíne de asé Rohingyare hoddúr hókkor bútore foóñsai faribóu de. Ar cúruttu zudi tarár bútore zudi hóloli tákedde óito gile, gollot tákedde óito gile, iín ahérettu keéngorí hítara de asé koumor, mani de asé sóiyir uore, koumore sóiyir uore rasta tani faribóu. Onoráttun yíanoré báfi raká foribóu. Kiyólla hás gorí moidan, cuppe cuppe zibá niki de asé añára defayi jihad zibá añára salu raikkílam, Arkanor zobinot añárar bainde salu raikké. Ibá óilde sóbse ala jihad, ibár mazé añárattun de asé moidanot neeli kélaiyó noforér, zetúnot añár muntu foijjé etúnot mazé hótom gorí don, zetúnot añár muntu de asé mukabalat aiccé, etúnot de asé añáttu tíyaiyóre mukabala gorón. Ibár mazé de asé, militari hókumotoró na komzuri, yá Mog bagi hoódde itararó komzuri, honíkiye dec yíanoré kobza gorí nofaron. Honíkiye dec yíanoré kobza gorí añár banai nofaron. Yían óilde sóbse añárar kiyólla komzuri kuwot de tolla, añárar modot, sairó dhahottú modot nofoóñsedde tolla, Islamor modot añára nofaidde tolla, añárattú e sistem loiyóre zinda tákonnán behétor. Arkanor zobinor mazé zinda tákonnán añárálla sóbse betar. Te etolla hoitó saidde bái ain. Añára aziya dhíkela diyóre sairó jomat millí héen hoiyóre zettór mazé de asé moidanot zaiyum. Moidanot mazé beggílin añára kúci banaiyóre añára jihatoré de asé larái banaiyóre zettót gorá cúru goríyum. Hétunor mazé añárar ouror abostá yó hóraf asé, añárar doriyar abostá yó hóraf asé. Iínoré añára kontról gorí faijjum de dur, añárar kuwot nai de héndilla óile añárálla de asé ekkuare fana óibar sinno óibo. Te ar de asé ze Mog hoóra, Mog bagi ibá de asé añárar beci beci kottor ducmon hoilé sóbse Mog bagi ibá. Mog bagi ibá, ibáre komzur gorí fariyó. Incáalla, Allaye zodi añárar jihadi báindor rahám goijjé de óile jihadi báindor kuwot loiyóre Mog bagi ibálla añáráttu tensen luwa noforibó. Illa hókumotolla, hókumotor militari ibálla beci tensen luwa foribó. Kiyólla yián óilde ekkán beci kimoti zaga. Kimoti Arkan hoóde yián duniyair mazé tara banaiyóre tinnán kun beci ehón de asé hótara hálot soledde éçe bútore. Onorá fúnor ziyán de asé Folostin asé, Folostin yián de asé, ehón zibá Amerikar raza boinné Donald Trump, ibáye de asé, Israiloré zamair hádiya, ítar zamai zibá Donald Trumpor zamai asé, Israili, ítare hádiya banaiyóre dec banai dibolla saár. Onorá dekór, fúnor hóbor. Héndilla ziyán niki de asé Kacmir asé, yián de asé Indiyar de asé feçor bútore Pakistan, Indiya de asé, mani mukabela gorát asé buli hoó, polisi ók, planin ók, zendilla ók, haloke duk fadde hon zaga, hon tará Kacmiri wala. Hókkot nofoóñser hon tará Kacmiri wala. Endilla Bangladecór adde Indiya, ontu de asé Borma. Tiníyanor bútore ziyán Arkan buli hoi zaga asé, zaga diyan asé iyanor bútore yián. Onorá só. Tiníyan asé iyanor bútore forer, fallan ken, Folostin asé iyanor bútore forer. Toi tiníyan asé yíanor bútore zaga ya. Iínottú faida hontará hásil goríbo, ziín bitu pawar, takotdar cókti óla asé, zetaráttu niki de asé kuwot, mani, zobordos zobordos zendilla etimi kuwot asé, zendilla asé, military power asé, itará de asé, hái, iínottú faida tulibolla, tinnán de asé, dudor gai, tinnúa dudor gaiyottú de asé dud dui háibolla taráttu kucíc ói giyé goi. Mor báiyain, Cinaiyó yián eri nodibó, Arkan hoóde yián ete belac báci zaito nodibó. Arkanottún beci faida gorí faredde íba honnúa hoilé Cina. Dui nombor faida gorí faredde íba honnúa hoilé India. Tin nomborot, Bangladec, gorib dec hísafe modot, mani besa kina, endilla tejara loiyóre za fatta faile faile, no faile nai. Sobse, mani Arkanore medi foijjonto fusi fele diba hontará Cina de India. Cina Indiar cail loiyóre, military kuwot loiyóre, añáráttu de asé mukabela gora foredde óile, mor báiyain, zobordos ar de asé ducmono, NUG government uggúa, yahá tok ke Mog terrorist uggúa, héndilla de asé military terrorist uggúa. Tinnúar loi mukabela. Toi moidanot lami zodi añára modot sára, honó Islamor modot sára zodi añára moidane zehár goríyoró, duniyair muntún nathok sazaiyóre zodi añára mukabela goittó saidde óile, añárar jomat, añárar de asé hókolla ziíne hókor ham gorír, jihadi jomat ziín asé, iín de asé jihadottú lori, laráir jomat boni gile goi, añárar tobayi borbadir mazé añára foñsi zaiyum. Tolla Arkanor bútore zedegín siyasot goríya báiyain hátiyar dóriya asó, onora, mani kúfiyar sáte ziín gorá foré Arkanor bútore, Arkanor baire. Ezahár duniyair mazé no tuli, kúfiyar sáte honókiyare mani cántir sáte gúm zaito no do. Añárattún nam loibolla, añárattún de asé decóre ehón azad goríyoró moza háibolla, añárattú hé kuwot no óiti, añára moidan yíanor mazé nelonnán cúndor no óibo. Kella mor báiyain, muúmikká zaiyóre añárálla bicí andár de yían dehá zar. Andár yíanoré foór banaití añárar nojuwan ókkolor hátot mazé, Allah taala de asé rahám gorédde óito gile nojuwan ókkolor hátot mazé kuwot. Bárkultu gák guaiyóre añára honódin bárkule táiyoré siyasot goríyoré añárar koumor azadi añára di faijjum de yían no. Hoódde óito gile gollot hotá óibo. Zedíggin bárkulottú guzorer, iín de asé górot mazé kuñir faille fán. Kuñire honódin sudda haitolla uzor diyoré giróssore thám di fare de, seton gorí di fare de, sudda hait sóli no fare. Sudda haite age zibáye gák guá íbaré mari di féle. Íbaré noóile hána diyoré, mani giróssor muhálef banai féle, suraiyar banai féle. Diyan onora, mani mesalottú onorattú buzá foribó de, tuñí failló de kuñir íba, tuáñr hefazotolla, tuáñr de asé, mal doulotoré sólibolla. Ólekin kuñir íbaré girósso ehottó hánar óre, zettór geñthola kuñtto óibo goi, hána zodi fet búri mozar ziníc diyó de óito gile, tuáñre zindigi bórolla no gák guaibó, giróssor ducmon boni zaibói. Yíaiyó zedín añárar bárkule siyasotdar buli hoóir, bárkultu awaz dir, koumi hók de asé siyasot loi loiyum en hoiyóre añára zedíggin báfa sinta añára Rohingyar bútottu gorér, iínoré zodi, mani sudda hait ókkole zodi fet búri hána dedde óito gile, mor báiyain, Rohingya agagura beicca giróssor muhálefin ói zaibói goi, hétolla giróssor muhálefin ofadari goríbo de hontará, zetará niki Rohingyar nojuwan ókkol, Arkanor bútore dhati tíyaiyóre nizor kún adde mal diyoré, nizor kún mal diyoré, Rohingyar hók aníbolla saádde báiyain iínottún, iínor zoriya ham óibo. Iínottún de asé andárottu foórot foóñsai faribó de ítara. Hétolla hoóidde báiyain, onora, mani bárkule moidanot neeli kélaiyóre, moidanoré, honó Arkanor kuná keda kobza gorí, añára de asé yiánot kobza goijjí, añára de asé ítararé marir. Yián gollot honódin no goríyo. Fúrai félo, zeddúrot fo Mog bagi, zeddúrot fo military, zeddúrot kafer ókkol tuáñrar mukabelat tíyaiyé, iínoré ziyót fo yíot fúrai félo. Ítararé war gorát táko, ítarar loi marat táko, hítara zedin bordac gorí nofaribó, edin noóile fil eri di félaibo, noóile de asé thibilot boibolla dhahaibó. Tuáñra yó e decór hókdar, aiyó tuáñra e decót mazé fozzar notuilló, tuáñrar hók tuáñrare diyúm, héen hoi taráttun abas diya foribó. E diyan firka siyasot loiyóre zodi báiyain, onora zodi mojbuti tákot dóito gile, onora de asé kamiyabot foóñsi faribá, Rohingyar hókore yar agor agor de asé jomat loiyóre de asé koumor hók ani dibar nam loiyóre, zedine siyasotor moidanot duñijje, zedine hátiyaror moidanot duñijje, endilla sistem báiyain, Allar waste onorattu maf sai nogoríba buli acá gorá zar. Héndilla goródde óile Rohingya aró 200 bosór duk fane, 500 bosór duk fa, yían Allar átot. Onora ankorib faibar ottót, Rohingyar hók aibar ottót mazé onora zodi golti goródde óito gile, onora Rohingya beggúnore de asé borbadit foóñsaiyó, héndilla sistem óibo. Onora yá 10 zon moredde fet furedde, 10 zone duk fadde fet furedde, onorar bis foijjonto no táibo Arkanor zobinottún. Rohingya hoóde ítarar bis foijjonto no raibólla sadde kafer híne. Toi yá onora 12 lak basaiyóre baár Bangladecót zomai eri faijjó. Héndilla aró 18 lak de asé baár mullukot zomai eri faijjó. Bútore 6 lak 7 lak iínoré, iínor motor, mani Azrail matárottú fakkár bad diri. Wolekin Arkanor zobinor mani nam hótom gorí nofaribó tará, Arkanor zobinor hók madhar gorí nofaribó. Hítarare zodi Arkanor bútore asé de, ítarare beggín mari félaiyó, honódinolla Arkan tarár kobzar bútore tái nofaribó, Arkan tarár kobzar bútore ái nofaribó. Kiyólla? Onora meénnotot táiba de étolla, onorar manúic baáre zinda asé de étolla. Ó nojuwan báiyain ókkol, zedin hátiyar dóijjo de báiyain ókkol asó, onorar hátot darmadar, onora baár kultú de asé Rohingya lidar ókkol buli hoi zediggín niki de asé gágguaibólla, baár kultú de asé awaz dóiyan foór, fúnor, buzór. Iín de asé, suraiya de asé, sur goitté gile girossor góror mazé geñth kuñtta asé de íballa de asé, cúndor gorí fagaiyóre ki loiza, kuráre búniyóre loiza. Loizai zeéñttot kurá kuñuror muúntu mela mari dibou, kuñtta híbare átot dóri sulsulai faribá. Girossó 10 bosór hábaille, híyattu aró beétor muhábbot tuáñlloi goríbou. Ziín baár kultú awaz der. Ó mor báiyain ókkol, ó mor jihadi báiyain ókkol, Arkanor zobinor mazé meénnot goródde báiyain ókkol, tuáñra húciyar. Tuáñra moidanot ái kelaiyóre, aziya añára dilóre dhoóñr gorí, dilóre kúli de asé, ítara de asé siyasotor lebelot añárálla ham goríbou, ítara de asé duniyabi lebelot añárálla ham goríbou, añára de asé duniyair muúntu totór óiyi, añára endilla óiyi, eén hoiyóre zodi tuáñra moidanot neeli zogói, Rohingyar guitta hótom gorí di félaibou. Amerikat oindóijjo fán gorí di félaibou. Ó báiyain, Arkanor zobinot mazé marat táko, morato táko, moroiyó tuáñra, maroiyó, maroiyó, moroiyó. Azad don Allar ham, zobin híanoré becin gorí félo. Tuáñra añáráre háito nodedde eri, taráre yó háito nodo. Añáráre cánti nodedde eri, taráre yó cánti faito nodo. Añáráttu 10 zon boni aiccí de óito gile aró 15 zon bano. Meçir bútore surak gorí félo. Kuna kuna gat gorí félo. Zobin yíanoré sóiyi norakó, Allah taala eddin añáráre zobin yíanoré fuán gora bái beggín biltin bana faibó. Zedin Allattú mone hoó edin. Etóddin foijjonto zobinor laloc gorí manúic morer, añárar só-sombottí nuksánor, añárar endilla ór, añárar ondilla ór, nuksánor uzu soódde óito gile báiyain, kuch pane ke liye bole kuch hona pore, kuch pane ke liye kuch hona padta hai. Kessú faibolla kessú nuksán ówa óiye foribó añárattún. Mor báiyain, hotá cúndor nolaibó, walekin de asé, Rohingya etebare, Rohingya hísafe onoráttu buzón sa. Meénnot kodiba hár báiyainde gorór, decór azadolla. Walekin meénnot gorídde yían zodi facel zagói de óito gile, bekazor ói zagói de óito gile, aññí ezzon bekazor zaiyum de no, 40 lak beggínoré bekazor di félaiyí de endilla ói zaibói. Añárar janab muhtarom de asé añárar Ataullah sáb, one zodi e jomat mille, e jomat mille, e jomat mille, ARSA mille, ARSU mille, RAF mille, RNA mille, añára milli en hoiyóre zodi moidanot aiyóre zodi kuwoti larái cúru goródde óito gile, kuwot no táiyóre, kuwot no, onoráttun onoráttu, mani sóru saman thalaiyó, thalaiyó, thalaiyó en hoileyó, Bormaye aziya 70 bosór foijjonto zomadde, e sóru saman onorá zomai no faro. Allah taala mujahétor ekkán kuwot raikkí. Mujahéti kuwot ziyán asé, híyan zodi eri di félai, laráir kuwot zodi, laráir kuwot óiye añáráttun, héen hoiyóre zodi larái goródde óito gile, onorá Allar rahámottú mayus óiyoró, ziyán Allar modot faitá, ziyán loi onorá nái zai Allaye goittó, híyan onorá nofaibá. Hétunor mazé moidani mosolla loi fori zaigói, onorá dase Rohingya koum beggúnoré borbad diyó de endilla ói zaibói. Ere bútore ARSA jomaat zibá asé, ibáttun e hotáganoré ó báfa foribó, sairgúa jomaat añára millí, alhamdulillah, millí en hoilé. Millí en hoiyóre zodi golédde óito gile, kessú jomaator endilla fuain táit fare, añára dase itarálloi millí fán goríyoré, añára zodi ere tókiyot loi faridde óito gile, añára Mog loi miliyóre sit faidde óito gile, yá ekkán hotá. Yían óit fare. Añára jomaat íbar loi millí en hoiyóre jomaat íbaré nuksán goittó saileyó fare. Iín dase ARSA jomaat zibáye niki asas diyó, íbattún húciyar ón saá. Mor báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ecár azan di félaiyé. Allah taala dase hókkor